moi c'est Seb. Je débarque ici pour vous faire partager une aventure, mon projet, une dinguerie. Ça vous tente? Suivez-moi. Kitreos, bumper, échappement. Notre premier projet, c'est un projet off-road. Je vous le propose sur une base de Dodge Ram 1500 de 2017 avec 40 000 km au compteur. J'espère que ces plans vous ont plu, que vous avez pu découvrir ce magnifique véhicule dans sa version d'origine. Nous allons pouvoir dès à présent commencer la transformation. Pour cette première étape, nous allons remplacer le silencieux d'origine par un silencieux exhaust qui a une sonorité exceptionnelle à l'échappement. Et pourquoi s'enfermer quand il fait beau? Ce que je vous propose, c'est qu'on le fasse ici tout de suite. Allez, c'est parti! Donc voilà, le magnifique échappement qu'on va installer, c'est un Aero Exhaust Moderate Sound. À savoir que dans cet échappement, il y a 3 catégories. Il y a un Mild Sound, un Moderate Sound et le Aggressive Sound que j'ai déjà pu tester auparavant, qui est trop agressif pour moi. Alors un son magnifique à l'extérieur. Vraiment, on réveille tout le monde, mais à l'intérieur aussi. Ça résonne dans toute la caisse. C'est vraiment désagréable et on fait pas 500 bornes comme ça, sauf avec des boules caisses. Donc pour ma part, c'est trop. Donc je me suis redirigé vers le Moderate Sound qu'on va installer tout de suite. C'est parti. Donc petit plan du dessous, la grosse cartouche, elle est là, elle est énorme. Hein. D'origine c'est énorme, je vous le montrerai tout à l'heure quand on sera à l'extérieur, qu'elle sera démontée, mais ouais, c'est énorme. Donc là voilà, les colliers qui vont être ici, et ils vont être en remplacement des petits manchons là-bas. Et il y en a deux ici, voilà. Donc voilà, silencieux, le gros il est là. Et maintenant juste pour le plaisir, hop, le son sans aucun silencieux. Allez, voilà, vous voyez, ce que je vous disais, silencieux d'origine, il est énorme. Là-dessus, il est gigantesque. Et le silencieux qu'on va mettre, le Aero Exhaust
Allez, maintenant, place au remontage. Allez, silencieux changé. Je suis actuellement dans les Vosges, autour de Gérardmer, dans les belles montagnes autour de Gérardmer pour faire les essais son. Vous allez m'en dire des nouvelles. Allez, c'est parti. Oh, le bruit! Mais je sais pas si vous entendez, ça ne fait pas un bruit assourdissant dans l'habitacle. C'est vraiment tout juste bien. Moi je suis très content du résultat. En tout cas, je sais pas si vous avez la même impression que moi, mais c'est exceptionnel. Exceptionnel. Oh là là, franchement, à l'intérieur, on entend bien sûr, hein, c'est pas insonorisé, ça agresse pas du tout les oreilles. Par contre, à l'extérieur, ça fait un bruit. Là, on réveille les alentours. Hein. Ça pousse en plus, hein, ça pousse. Hein. Bon, la conso aussi, elle pousse. Hein. Allez, on s'arrête. Moi, je vais vous faire voir. Écoutez surtout, écoutez ce son. Oh là là. Si ça, c'est pas un bon son. Aïe aïe aïe. Cette vidéo touche à sa fin. N'hésitez pas à mettre en commentaire ce que vous avez pensé du son de ce magnifique échappement. N'hésitez pas aussi à vous abonner, c'est important, avec la petite cloche parce que les prochaines vidéos, elles vont arriver très très vite. Et la prochaine, c'est toute la face avant qu'on s'occupe. On enlève tout, on vire tout et on refait tout. Vous allez voir, c'est une grosse dinguerie. Vous n'êtes pas prêts. Alors à très vite, portez-vous bien et à bientôt. Ciao ciao.